El Colegio Nacional de Educación a Distancia presenta la lectura para los estudiantes de séptimo año. Pícale la gallina. Autor Luis Doble Segreda. En la paz de esta tarde, entristecida por el invierno, he ido a buscar la paz del cementerio. Suelo acercarme hasta mi padre en el silencio magnífico de la ciudad doliente. Perdida entre las cruces, miro una banderita tricolor clavada en el testero de un montículo. ¡Una banderita tricolor! Pienso en la tuba de algún soldado a quien hubiesen despedido con la enseña de la patria. Me acerco, ni una cruz, ni una señal que indique nada. Sola, la banderilla descolorida y rota, ondeando todavía, rendida del pedazo de regla clavado en el tesoro del montículo. Observo el homenaje. Sobre la regla está escrito con lápiz este epitafio: Pícale la gallina. Preguntó al sepulturero que está cerca cavando en la tierra humedecida. Sí, allí está la señora Pícale. El silencio se hace profundo y solo se oye caer en un chorrito de agua que canta al escaparse de la llave entreabierta en el vecino tubo. La banderita tricolor no es un homenaje, es la última burla a una mujer a quien burló siempre la vida. Pícale la gallina, la llamó la ciudad entera. Dicen que las aguas del bautismo la llamaron Jacinta Camacho, pero de eso solo quedó el Jacinta. Se borró el Camacho por obra y gracia de la confirma que la dejó en Jacinta Pícale. ¿Por qué? Por cualquier cosa. Porque una vez quiso robar una gallina y fue sorprendida con el hurto en las manos. Dio como excusa que trataba de castigar al animal porque la había picado. El dueño de la prenda era un vejete italiano. Con que pícale la gallina, pues cuidado, se ignora. ¿Verdad? ¿Mentira? Que lo averigüe Vargas. La confirma se corrió y en la ciudad fue Pícale. Jacinta Camacho era desconocida. Jacinta Pícale, o mejor, Pícale la gallina, fue la más popular mujer de la ciudad. La alegre chiquillería la enojaba en las calles con cualquier broma, con cualquier palabra. Y hasta lo que no somos chiquillería, pero que a ratos tenemos por dentro cosas de gamín, la poníamos rabiosa con hacerle una cruz doblando los dedos. La pobre mujer fingía un llanto ridículo, como de plañidera a sueldo. Se explicaba, porfiaba, y así se iba todos los días, por todas partes, arrastrando su miseria. Cogiendo cinco de las manos piadosas y oyendo tras sí zumbar las abejas de mil palabras burlonas con que la ciudad entera se reía y la mortificaba. Cuando fue joven, tuvo un hijo. Estas infelices tienen también su idilio trunco, su hora de amor, y un día cualquiera se sienten ennoblecidas por la maternidad. Murió el chiquillo y Pícale, la pobre Pícale, ocultaba el pecado. Las gentes inventaron que ella había matado a la criatura por evitarse estorbos, y allí eran los dares y tomares de la infeliz Jacinta. ¡Sí, la mató!, gritaba cualquiera, y ella empezaba su eterna porfía para negarlo. ¡No la maté! Se lo va a llevar el diablo por mentiroso. Cuando iba ya convencido a alguno, de otro corrillo salía la voz: ¡Sí, la mató! Y vuelta la explicación y la excusa, y vuelta llamada en apoyo a las personas formales. Pero
Hasta las personas formales se divertían con ella y certificaban el crimen como los testigos presenciales. Allí están don Gerardo, don Octavio, don Mariano, que no me dejarán mentir. Entonces se encolerizaba y recurría a la suprema razón, alzaba piedras. Amenazaba a tirios y troyanos, pero no acababa por dispararlas, temerosa de andar por las jefaturas de policía. Los golfos, los limpiabotas, los rompebotas, sabían una coplilla anónima que comenzaba: Jacinta tiene novio, el novio no la quiere. La copla tenía música de otro anónimo y silbaba por los golfillos, era objeto de carreras, de alboroto y de zozobra. Y así vivió desde el amanecer hasta que anochecía, siempre agitada por el mar en tempestad de la chiquillería y siempre braceando para escaparse, sin comprender que al bracear se echaba encima toda la amargura del oleaje. En el fondo, era una alma buena. Todavía llamaba a las casas como en tiempo de nuestros patriarcas con él. ¡Ave María! Me conmueve esta manera de llamar a las puertas, que es una evocación de tiempos más santos y mejores. Mejores que estos en que, avergonzados de invocar a María, llamamos con el estúpido ¡Upe! ¡Upe! Todos los días recibía comunión. Llegaba a la iglesia con un jarrillo de lata inseparable y lo metía en el cuestionario. Recibía la hostia, la santa hostia que consuela y visita a los desamparados de la tierra, a los pobres de espíritu, a los mansos de corazón, y luego se iba con el jarrillo pidiendo leche caliente donde quiera que ordeñaran. Como estaba tuberculosa, un médico, don Nilo, le dijo que tomara leche y constituía ya su necesidad y su deseo. Cuando alguien la despachaba a casa del vecino, porfiaba: es que solo aquí me dan. En todas partes le daban, pero tenía que recurrir a la pequeña mentira para sacar verdad, la blanda verdad de su pizquita de leche. Hace pocos días, el señor cura, al ir una madrugada llevando la extrema unción a otro cristiano, la encontró agonizante, tendida sobre la hierba de una calleja suburbana. De allí la condujeron al hospital y, 5 días después, la sacaron las gentes de servicio. Y aquí la dejaron, sin nombre, sin nada, como quedan los anónimos y los desamparados de la tierra. Quizá entonces vino tras ellas algún trasnochador que amaneciera con la banderilla de la última francachela en la mano, banderita que adornó la puerta del chinchorrillo en fiesta, o que sirvió de garrote para espantar a alguno. Ahora, santificada, recogida en el silencio de este santo lugar, clavada en él, quizá por manos que hicieron al clavarla la última burla a la infeliz Jacinta, está sirviendo de cruz. A ella, a quien todos por broma le hicimos la cruz, habían de traerle también la suya, después de muerta, aunque fuera esta la última broma que le daba la vida.